Thaina mamangayda mabung amaga machil manaw anikak lirami. Makoygi mamasi masagi anaba amadagi sikhibadagi mapana mamaton ama pusilakhi. Mamaton asi yamna laywatinwa haibi yamna mabuk phattabi nupini. Mahakna poktabi macha anidu yamna nairami. Imungi thabak inkhang loinamak suhalami. Masida natana thina su zerami. Chana bachak phauba pijadaboi tawi. Aduna machil manawdu nongmadi khang ngamdabadagi kadaidanoma lairurasi haina mayumdagi lona chenthokre. Mayum thadoktuna chingman umang mamang phauduna asum lakpada numit tasilakpa matam oire. Machil manawdu waraduna umangi awangba u pambi amada kakhatlaga ahingduma lekle. Mathangi numitta nong ngalaga machil manawdu udagi kumtharakle. Aduga mabungduna hairi. Ichal ay ising khorangmana loire. Ising khong leibra yengorasi. Aduga thaklasi. Adudagi mabungduna machaldu puraga ising thiba lai. Adubu makhoygi phatrabi mamaton aduna chenkhiba angang anidu umang aduda soidanamak leiramgani khanduna umangdugi cheliba ising khongsingdugi isingduda laiwa tharaklami. Machil manaw anidu umangda asum lakpada ising khong ama thengnare. Maduda mabungduna ising thakke tawba matamda machal nupina isingi ichelgi iraw khol marakta isingduna murum solibadu tarai. Ising sibu thakliba midu kai soidana ongani. Madu hektabaga machal nupina mabungda hairi. Ibung isingdu thakpiganu madu thakurabadi nahak soidana kai olani. Mabungdu ising thaktre adubu ising khorangbadi asum hangalakpuna atopa ising khong amamuk thiba thorakle. Atopa ising khong amamuk thengnabadagi mabungna isingdu thakki tawi matamduda machalna makhwal amasu tarakhi. Ising sibu thakpa midu kaisal soidana ongani. Matamduda machalna mabungda isingdu thaktanaba haire. Handaksu mabungdu ising thaktre aduga atopa ising khong amamuk thirai. Ahum suba khong amamuk thengnare. Handaksu machalduna ichelgi iraw khol marakta makhol ama tare. Ising si thakpa midu saji soidana ongani. Madu taba matamda machalduna mabungda isingdu thaktanaba laurai. Adubu mabungdudi khawrangbana henmankibana isingdu thakpana hankre. Isingdu hek thaklubaga mabungdu saji ama onthokre. Mabungna saji onkibaduda machaldu okhongna kapchei. Sajidusu mamittagi mapi taana kappi. Ngayhak kapluraga machalna hairi. Nungai taba torono ibung ay nangbu thadoktuna kaisu chatloi. Matungda machalduna saji OLLABA mabungdu magi khwangsit aduna mangaksamda punsilaga mabungdu chinglaga puri. Asum lakwana mongsongdugi mayai oirap yorokle. Mafamduda khangpoksang macha ama lerami. Khangpoksangdugi manungda changluba matamda karimata kanamata leramde. Hairiba khangpoksang asida machil manawdu leminare. Ayub khudingi machalna akoibadagi haira amadi mabungna chananaba hanausing thiba chatli. Madu puraklaga machil manawdu chaminai. Macalduna waraba matamda mabung sajida mongi matawgum ngaduna ningaydana tummi. Matawasumna makoy mafam masida matam kuina leire. Nongmadi leibaktugi ningthawna malay masal sa tanaba huina chingba puraktuna umang aduda sa tanba lai. Asum lakpada saji OLLABA mayambana makoybu ure. Aduga sadanbana khonglakliba bengundugi makholdu taba matamda mahak pothaba yaramde. Aduna machal nupigi manakta laktuna hairi. Ichal aisi sida sum leibasi pamdre. Khara su chathoke. Machalna khummi ibung chekseluko nangna karigumba thengna halaklabadi ichal ai lakle thong hango haina hairo. Adudagi sajidu chatkre aduga sadanbasing aduna lairiba adomda changkre. Sadanbasing adugi matungda laptakna inaduna makhoyna tawribadu yengi. Ngayhak leragadi sadanbasingna sajidu uthokre. Sajidu mayamduna tanarai. Adubu asongba adomda changkhibadagi tanaba phangkhidre. Sajidu mayum yorokpa matamda numit takre. Aduna sajiduna machal nupibu kawi. Ichal ay halakle thong hango. Machalna thong hangbadagi manungda chalakle.
asumna numituma haukhre mathangi numitta amuk sajidu hanagi matamduda sadanba lakpagi bengun khongbadu tare matamduda saji mabungdu leifam khanglamde chatningba yengningba phaurammi aduna machalda hairi ichal ai koithok looking asisu machalna khumi ibung ngan halauko karigumba thanglak ichal ai lakle thong hango haina harao adudagidi sajidu thorakle ngahak leraga ningthau amadi magi manai masal singna sajidubu uthokre ningthau manai sadan ba mayamduna mahak putanara e mamai thangda sadan ba mayamduna sajidu ikoi question matamduda sajidu kanna nanthoktuna chenki adubu sadan ba amana tena kapada sajidugi makhongda sokle sajidu makhong sikli chatkibadu sadan baduna asum tanara e sajiduna mayum hek yaubaga ichan ai lakle thong hango asumna haibadu sadan baduna laptakna ure tawriba matawduda sadan badudi ngaklammi numit takibadagi sadan badu ningthaugi manakta hankre aduga angakpa pawdu ningthauda tammi matamduda ningthongna hairi phare hayeng amukka sadan balaklasi aduga yengasi asomda machal nupi adudi magi mabung sajidu soklaga lakpa aduda akiba phaurammi machal nupina asokpadu phajana chamthokpiraga mana masing khara thombire aduga potha halle mathangi numitta sadan bagi bengun makholdu taba matamda sajidu leiba ngamlamde aduna sajiduna hairi ichal ai leiba ngamdre ai thoklukhige machalna khumi nahak ngasi su thokluba taradi nahak bu soidana hatkragani aduna ai nangbu chalhan mangamloi sajiduna ai mafam sida kasida isasi langtakna bana sigadore khonglakliba makholsi tabada ai kainom tawre adudagi machal nupidu upai leitabana chalhanbada mataki sajidu harau na chatkre ningthongna sajidu uba matamda sadanba singda hairi nakhoi mayam sajisi hatkanu numit tadriba phauba mabu question cheno asumna sajidu koitan tanaduna question chenaduna leire numit hek takhibadagi sajidugi matungda ningthau amadi sadanba mayamdu sadugi matungda inarakle yum manungda machalna mapaldagi mabungna kauba tabadagi prap thongdu handokchai adubu mabung sajidugi mahutta wang chauraba chungphiral charaba makokta lup uppa misak amakhak leptuna lerammi madu ubada machaldu ngakpada loikre tasengbadi mahaktu atai kana natte leibaktugi ningthongni ningthongna nupidu hek ubaga masu pungmaw ngawki aduna hairi ningthibi ayi konungda chalasi ayi rani oibiro nupiduna khummi hoi adubu aigi saji asisu pubiro ningthongna nangna hek leri makhai nangga adum leminajo awat pasu amata leheloi adudagidi nupiduga sajidugadu ningthongna konungda purakhi dhumdham tawduna ningthaudu nupiduga lohongle saji adusu konunggi leikol amadi haikolda koina chattuna yamna nungaina leire asomda mamaton phattabidudi poktabi macha anidu siramlagani khalubani adubu miyamna ninbung ngangarakpadagi poktabi macha nupidu rani oikhre haibasi khangle masida mahakna kalakpa poi mama tondugi macha nupi sakthibi mit nama tangbi amakhak lei mahakna mamada ninda tawi ima aidi rani oiba phangbagi khudongchaba amata phangdi mamana khummi karimata khalunu ibema ngaibata kallo asomda konungda matam yoroktuna ranidu angang nupa ama poklammi angang unaba numittu ningthaudi sa tanba chatkibajatni angang unaba loiraba matungda mama tona sewari sharaga rani gi kada changtuna hairi sanai bema irulujanaba ising siam saba loire ising si ingkradi nungairoi khara thusi rani du irujafam kaduda changakpa matamda mama ton amasung machanupi phattabi makoi ani changduna irujafam kaduda thong lonsillamlaga manungda mai tharamle rani du masa sontharingai matamduda maikhuduna maram oiraga sire matungda mitangbi machanupi du rani shanduna phamungda hiptuna leire ningthongna kariguma changlaklebasu udana ba haiduna mitangbi nupi du atangba mamit adomda cheplaga hiplammi
नुमित तासिलक्पा मतमदा निंगथौदु हलक्ले निंगथौदु मचानुपा अमा पोक्ले ताबदा अदुक्कि मतिक हराउजै अदुना मागी नुपीगी मनाक्ता परप परप चंगसिल्ली मतमदुदा रानी सादुना हिप्लिबी मितांगबी अदुना लाउरक्ई पदारदु हाइदोकपिरकनु मैंगालदु चंगहनबिरकनु नुमित खरनीदी अममदा आई इथंत लेजगे असुमना यामना पाखतना हाइरकपसिदा निंगथौदु नुंगाइतदुना अदुमक हंदोरक्ले हिप्लिबदु मागी रानीदु नत्ते हाइबसी निंगथौदी खंगद्री अहिंगी मतम ओइरकपा मतमदा मी खुदिंगमक लोइना तुमनखरे अदुबु अंगांग सेनरीबी सेबारी अदुबुदी तुमिन्ना फमदुना लापतकना अंगांगदुबु येंगदुना लेरी तांजादुदा कादुगी थोंगदु मथनत्ता हांगदोरई अदुगा रानी असेंगबदुगी थवाइदु मागी हानगी सकफमदा चंगलक्ई अदुगा मचाबु पमखतुना नुंसीना कोनबी अदुगा अमुक थनम्मी महाकी सजी अदुबसु काउबा लेते अदुना सजीदुगी मनाक्ता चंगदुना तुमलिबा सजीदुबु नानबिरम्मी मतुंगदा वा अमत्ता हाइरमदा अदुमक थोंगलोमदा थोखरे पुमनमक्सी लापतकना यंगसिल्लिबा सेवारीदुना लोइनमक उई नोंगालगा सेवारीदुना थोंगसंगबसिंगदा ngarang numidang kana kana changki kana kana thoki haina hangba matamda kanamata changkide kanamata thokide haina hairei asumna numit nini humni di rani gi thawaidu laktuna asumna hehek tawi nongmadi sewariduna numidang ama munna yengduna lei rani gi thawaidu laktuna pikliba machada asumna haire chanupa saji ibung aidi anirakti lakhini anirak laklaba matungda aigi aroiba oiragani सेबारीदु करीमत ngang तुमिन्ना येंगदुना लई मतमदुदा रानीगी थवाइदु थोखरे हारिबा थौदोकसिगी वाफमसी पंथबा तौदना सेबारीदुना निंगथौदा खुदक्ता तमलुरे पाउदु हेक ताबगा निंगथौदु अंगकपगा लोइनना हाइरई करीना तारिबा पाउसिबो आई इसामक हायेंग नुमिदांग सोइदनमक येंगनी मथंगी नुमितकी नुमिदांगनी निंगथौदु लुमदुना लोना लेरे अहिंग नोंगे यौरप मतमदा रानीगी थवाइदु थोरकलगा मचा अमदी सजीदा येंगलगा असुमना नुंगाइतना हाइरई इचानुपा सजी इबुंग अइदी ngasiदगी लाकरoi ngasina aigi roibani asumna machadu nanbiraga sajidu amuk nanbiraga amuksu nungaitana hairei ai ngasina roibani ai amuk laklaroi tanjaduda ningthaudu phathaba ngamdaduna parap parap changsinduna hangi nahak aigi nungsirabi nupidu natra nupiduna khumlai hoi mani ai nahak ki nupiduni asi haiduna mamitagi mapi tarai metkup aduda pokpadagi lalaktabi rani du ishorgi thaujaldagi amuk hanna taibang saklonda halakki adudagidi rani na thokiba wari pumba loinamuk liduna ningthaubu tahalle sauraba ningthauna rani shaduna phamungda leiribi mitangbi nupidu pharaga khutakta sa kaina thallaba umangda hundoklure aduga mamaton adubuna khutakta pharuraga mai thaduna hatokhi mamatondu maina chaktuna hek sikhibaga saji olamba mabungdusu laiwadugi mayaidu kokhibadagi amuk mi olakhi asumna mamai thangda yamna wana haujarakhiba masel manaudu mamai thangda nunga yaifaba haibadu oikhi